Karupoeg Puh ja toimekas päev. Kolmas osa, kus Eise Liiah peab oma sünnipäeva ja saab korraga kolm kasulikku kingitust. Ükskord seisis vana hall eeslike Iiah, kel kunagi ei vedanud, eriti reedeti, järve kaldal ja mõtiskles elu veidruste üle. Milline hale vaatepilt viib tuju nulli. Juba! No nii, seda ma arvasingi. Siit poolt pole pilt sugugi parem. Aga siiski miks? Millisel põhjusel? Ja mida sellest järeldada? Kui ma kukalt sügan, pole häda ka. Peas on mul saepuru, ja. Kuigi seal on saepuru, siiski kisan nutu joru välja mõtlen üsna hästi ja ilusat hommikut ja ilusat hommit sullegi, Winnie-Puh, kui see hommik üldse ilus on. Mina isiklikult kahtlen selles. Kuidas läheb? Mitte eriti hästi. Arvan, et ei kuidagi. Miks nii? Mis sul vidan? Ei midagi, karupoeg Puh. Ei midagi erilist. Kõik ju ei saa. Mida nad ei saa? Rõõmustada, laulda, hüppata, pole häda, ja. Ja nii edasi. Oi, mis su sabaga on juhtunud? Mis sellega siis juhtuda võis? Seda pole. Ega sa ei eksi, seal pole saba lõhnagi, siin pole mingit eksitust. Aga mis seal siis on? Mitte midagi, ei või olla. Sul on vist õigus. Arvatavasti jätsid selle kuugi. Ei, arvatavasti tiris keegi selle ära. Pole midagi imestadagi. Seda oligi oodata. Sellisel päeval. Mis päev täna siis on? Reede. Minu sünnipäev. Täna? Aga keda see siis ikka nii väga huvitab? Kellelgi pole selle sooja ega sünnipäev. Kellelgi pole selle kasja. Sinu sünnipäev. Jah. Kas sa siis ei näe? Kingitused. Nimeline tort. Jõhvikad, suhkrus. Ja nii edasi. Kas sa ei näe? Ei. Mina ka mitte. See oli nali. Ha-ha. Aga ega ma ei kurda. Ära pane mind üldse tähele, karupoeg Puh. Aitab sellestki, et mina üksi oma sünnipäeval õnnetu olen. Kui kõik teised ka kurvastama hakkavad. Seisa siin. Ära kuhugi mine. Ma tulen kohe tagasi. Winnie-Puh. Tere, Notsu. Mida sa siin teed? Läksin mööda. Tahan kella helistada. Luba, ma aitan sind. Mine eemale. Halvad uudised, Notsu. Eese Liiahil on saba kadunud. Kes on kadunud? Saba.
Ning just täna on tema sünnipäev. Näe, kuidas juhtub, endal on sünnipäevaga sassule. Ei saa aega kingitusi. Puh! Kas nad seal siis magavad või? Puh! See on ju sinu maja! Õige, jah. Lähme sisse siis. Siin kuskil pidi olema... Ei, mitte see. Kus ta siis on? Ei, seega mitte. Ei. Siin ei ole. Ei, ei. Mitte see äkki siin? Ei, kuumada küll. Näe. Kingin talle poiditäie mett. See lohutab teda. Puh! Kas mina kadoin talle mett kinkida? See oleks meie mõlema eest. Ei, kahe peale on seda vähe. Ma kingin talle siis õhupalli. Mul on veel üks roheline järel. Mäletad? Palli? See sobib. Õhupalliga saab ükskõik keda lohutada. Tose kähku siia. Arvan, et parimaks kingiks on mesi. Selles saab aru ju igagi üks. Kas või natuke lusika. Teieke juba see on hea. Seda enam siis terve potte. Mesi on vägagi kaval asi. Kord teda on ja kord teda pole, aga mesi... Hoidu, milles see küll tuleb? Et med nagu on... Ja siis äk enam pole. Oja, tahan põhjan jõuda. Aga seni... Tusa tõjust järel veel pool. Läbikäik ka. Ka? Kuhu ma pidingi minema? Ah jää. Ja ongi tühi pott. Üks tavaline pott. Ta kuhugi ei kao. Ja sellepärast tühi pott. Ja sellepärast tühi pott on hoopis rohkem hinnas ka. Nüüd lõpmukannetustel ja pettumustel ka. Ja ilm läheb kohe ilusamaks. Kui sulle või siis talle, kui ükskõik kellele. Ainult mitte mulle. Kingitakse tühi meepott. Palun tõmake nörist ja oodake ökul. Palun kobudada, kui teile pole vastatud ökul. Ökul, te lahti! Karupoeg tuli! Tere, Vinnipuh! Mis uudiseid tood? Korbi ja jubedaid. Eeseliahil kadus saba ära. Saba kadus ära. Ja mis siis? Ta on väga kurb. Ja just täna on tal sünnipäev. Tähendab, et kui tal oleks saba mõnel muul päeval ära kadunud, poleks keegi seda märganudki, aga nüüd... Õgul, teda tuleb lohutada. Kas sa mõtlesid midagi välja? Jah, ma kingin talle meepoti. Selle? Selle. Oh, väkev pott. Näib, et siin on kunagi mesi sees olnud. Siin võib üks kõik, mida sisse panna. Väga kasulik asi. Ainult, et ma tahtsin... Selle ihele kingideks? Jah. Sa tahad, et teeme selle kingi kahe peale? Ei. Tahtsin, et sa kirjutaksid sinna peale õnnitlempuh. Ja see on kõik. Mida siis veel? Tuleb kirjutada nii. Palju õnne sünnipäevaks! Õnne isiklikus elus! Tore. Aga lise sinna juurde siis veel puh. Kas sa ise ei oska siis kirjutada? Üldiselt oskan. Aga õige kiri lonkab. See on korralik, aga lonkab lihtsalt miski pärast. Ei, siia ei mahu kõik ära. Pott on väike. Tead puh, ütle talle seda niisama suuliselt. Ma ei oska. Kas oled unustanud, et mul on peas saepuru? Pikad laused on mulle nuhtluseks. No hästi, anna siia. Pall, juu,
Noitsu kirustas kohuttavalt. Ta tahtis esimesena oma kingitust eeslile üle anda. Justki oleks tal tema sünnipäev ise meelde tulnud. Ta kujutles nii elavalt ette, kuidas Iiah tema kingi üle rõõmustab, et unustas oma jalge ette vaadata. Huvitav, mis pauk see oli? Kas tõesti tegin mina nii palju müra? Ja huvitav, kus mu õhupall on? Ja huvitav, kus see nart siia küll sai? Oi! Nii, kuule. Palju õnne. Palju õnnen sünni. Öökull, kus sa selle said? Mis? Ah, selle. Ilus kella nööreks. Aga ära sega mind. See tuletab mulle kedagi meelde. Nii. Sünni. Ma olen seda juba kuskil näinud, aga ei mäleta kus. Metsas. Mina nägin seda juhuslikult põõsas. Põõsas? Jaa, mis siis? Ei midagi jätka. Nii. Päevaks. Soovin? Mis sa ütlesid? Soovin. Ei, mis sa põõsa kohta ütlesid? Ja alutasin üks päev metsas ringi. Ja mida ma näen? Mingi nüüri. Põõsas? Jaa? Põõsas? Mis see nüüd oligi? Kibuvitsa põõsas! Terviseks! Ja mis edasi sai? Sa aevastasid samal ajal? Ei aevastanud. Ei, kui sa aevastasid, on andeks, et see jutu katkestasin. Vabandust, Puh, aga ma ei aevastanud. Sa ei saanud kuulda mind aevastamas, kui ma pole aevastanud. Pole ju võimalik aevastus kuulda, kui keegi ei aevastanud. Ma ju ütlesin. Oota, sa pole veel kellanöörist rääkinud. Ja aga sa hakkasid minuga vaidlema. Tead, mida ma siis mõtlesin? Ma mõtlesin, äkki siin elab keegi. Tõmbasin nöörist, aga keegi ei vastanud. Aptš! Näed nüüd, jälle aevastasid. Terviseks. Helistasin veel kord. Aptš! Terviseks. Ja edasi. Ja veel. Aptš! Terviseks. Ja siis helistasin kohe päris kõvasti. Aptš! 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 Mis see siis on? Näed, ära tuli! Ära tuli. Selge. Ja kuna... Keegi seda ei vajanud. Võtsin ta endale. Kuid kellelgi oli seda väga vaja? Vaja? Kellel võis seda vaja minna? Minu sõbra Liiahil. Tema armastas seda väga. Ta oli sellesse kiindunud. Ta oleks väga õnnelik, kui sa talle sünnipäevaks selle kellanööri kingiksid. Terviseks. Kaunist hommikut, Tiia. Tere hommikust, Notsu. Kuigi mina isiklikult kahtlen selle kaunituses, kuigi see pole tähtis. Palju on need sulle ülipäevaks? Mida sa ütlesid? Korda? Palju! Oota, niiviisi kuulen paremini. Kellele? Mulle? Jah. Sünnipäevaks? Ma tõin sulle kingituse. Kingituse mulle? Tuleb välja, et mul on tõeline sünnipäev. Jah, ainult et... Aitäh, Notsu. Sa oled tõeline sõber. Mitte selline nagu mõned. Mis kingitus see on? Õhupall. Kas selline suur ja ilus? Jah, kuid saad aru, ma jooksin. Teda puhutakse alles täis? Ma tahtsin ta sulle kiiremini kätte anda ja kukkusin. Oi, kui kahju. Loodan, et sa viga ei saanud. Ei, ühesõnaga
tema läks katki. Minu õhupall? Ja siin ta on. Palju õnne. See on minu kingitus. Aitäh, Notsu. Anna andeks, aga ma tahaksin teada, mis värvi ta õhupallina oli. Rohelist. Minu lemmik värv. Aga kui suur? Peaaegu minu suurune. Mõelda vaid. Peaaegu sinu suurune. Minu lemmik suurus. Palju õnne sünnipäevaks! Õnne isiklikus elus! Puh! Aitäh! Ma juba sain õnne soove. Tein sulle väikese kingituse. Siia on kirjutatud, mul juba on väike kingitus. See on väga kasulik kingitus. Siia sisse võib panna... Võib igasugu asju sisse panna. Sinna võib vist mu õhupalli sisse panna. Ei. Õhupallid ei mahu just sellisesse potti. Need on liiga suured. Teised ei mahu. Minu oma mahub. Vaata, Notsu. Noi, tuleb välja, see tähendab läheb sisse. Läheb sisse. Ja tuleb välja. Ja läheb sisse. Läheb suurepäraselt sisse. Ja sisse ja välja. Kui hea, et ma oskasin sulle nii sobiva poti kinkida. Kuhu saab nii sobiva õhupalli sisse panna? Nii tore on, kui kingid sõbrale poti! Ja palli! Ja palju õnne, jah! Jah! Ka mina arvan nii! Õnnitlen sind, jah! Sul olevat täna sünnipäev. On see tõsi? Jah, tõeline sünnipäev. Ja kui palju kingitusi! Nii! Kallis Iia, tahan sulle sel tähelepanu väärsel päeval kinkida, ilma midagi vastu saamata. Mida, mida? Ole vaid, Puh. Anandeks, ma tahtsin vaid teada ilma milleta. Ilma midagi vastu saamata, see tähendab tasuta. Tasuta, selge. Kinkida sulle? Ilma midagi vastu saamata see tagasihoidlik, kuid väga kasulik kingitus. Näe, selline kellanöör. Puh, tule vaata. Selline katuse räästase panna. Keinaasti rippuma selline tutsike otsas. Palun vaata, kas sobib. Ma arvasin, et see kellale. Mis toimub? Mis toimub? Ma ei saa aru, mis toimub. Tõepoolest. On see tema? Tema. Minu saba. Milles asi? Mis toimub? Minu oma tõeline saba. Muidugi. Hurraa! Saba leidi üles! Eegull leidi saba üles! Saba? Saba? Meh! See tähendab, et mina kinkisin talle saba. Mina! Kui tore on! Kui tore on! Kui kore kokku sattumus, et pott leidis palli! Ja sama kingituseks sai! Ka mina arvan nii! Igatahes tore on! Kui sünni väeval kinki saad, kui sõbral rõõmu kinkida, on hea siis pole kahtlus! Ka mina! Ja mina arvan nii! Ja mina! Mina!